Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala Rasoulillah, wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Frer e ser an Islam, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Vwala nou proze Iman Foundation Islamic Complex, enn gro proze ki ladan pou ena plizier departman, Koran, etid islamik, sport, e osi bann aktivite rezerve pou bann madam. Alor, donk, nou konstriksion, inshallah, an bon, vedir nou pe, alhamdulillah, nou pe progrese. Kouma zot trouve, inn fini fer lafouy, inn fini prepar terin, e alhamdulillah, e inn fini met kolonn. La, nou pe al ver deziem faz pou, inshallah, vedir nou konplet konstriksion dan enn pli bref dele, inshallah. Nou remersie Allah an premie, e an deziem lie, nou remersie tou bann frer, tou bann ser ki finn kontribie, vedir finansierman, e mem par zot dwa, 1 roupi, oubien plizier santenn, oubien plizier milie, alhamdulillah, ki Allah rekonpans zot, fer sa vinn enn mwayin pou zot gagn paradi. E osi, nou lans enn apel a bann frer, bann ser ki, a se moman ki zot pe konn sa proze, oubien zot pa ankor kontribie, kontribie. Sa proze la pou oumat sa. Alor, nou, nou la pou kelke tan, e sa proze la, li pou kontinie, inshallah. Alor, donk, nou fer enn demann, fer enn lapel a zot ki, inshallah, donn enn koudme, fer enn zefor pou nou, parski li pa kapav repoz lor enn sel personn oubien lor de personn. Alor, donk, ki Allah subhanahu wa ta'ala rekonpans zot, e sirtou Ramadan pe vini, zot kapav kontribie an form de zakat, ki li pou al dan kote ledikasion e formasion, e osi lillah, e sadaqa, sadaqa jariya, si zot ena enn paran ki finn desede, oubien fami, oubien ser ki finn desede, zot anvi fer enn donasion lor so nom, ki li gagn rekonpans dan so kabar, alor zot kapav, inshallah, kontribie. Swa zot kontribie direkteman lor nou kont, vwala so nimero la devan zot, oubien zot kapav vinn sir plas dan nou biro, a La Paix Square Building, li ant lari Desforges e lari La Paix, anfas de lafarmasi La Paix, premie etaz. Zot kapav vini, inshallah, zot fer zot kontribision e zot pou gagn zot resi, inshallah. Alor, donk, ankor enn fwa, tou remersiman pou Allah. An segon lie, tou, vedir, nou remersie nou bann frer, nou bann ser ki finn kontribie, e nou lans enn lapel, ankor enn fwa, a nou bann lezot frer, ser, ed nou dan sa proze la, ki Allah subhanahu wa ta'ala rekonpans zot. Jazakallah khairan. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. Alor, frer e ser an Islam, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kestion nimero 1. Enn fwa avan mo lev fajar, mo leve fajar, mo reve ek mo pe resanti, koumadir, mo pe gagn rapor intim. Mo kapav rev mo misie mem ki pe fer sa. Mo lekor resanti enn moman, koumadir, tou laverite. Me kouma mo somey kase, mo bizin al twalet, al fer mo bizin. Eski kiksoz normal arive sa, de lapar de nou ser Alia? E sa, se enn kiksoz ke Allah subhanahu wa ta'ala finn kre sa dan tou insan, a lexsepsion de bann profet. E bann oulama dir bann profet exante parski shaytan, zot pa gagn lanpriz lor bann profet. Alor, sa, kiksoz ki arive la, se shaytan ki vinn dan rev. Shaytan vinn dan rev bann dimoun e fer zot rev bann kiksoz ki indesan, et cetera. Alor, sa enn kiksoz toutafe natirel, tan ke li pa pe vinn dan enn fason, vedir, exazere. Parfwa arive enn dimoun li posede, alor donk li gagn enn kiksoz ki toulezour e mem dan le moman eveye. E mo panse ou pa dan enn sitiasion parey, me sinon, sa se enn kiksoz ki normal, fodre pa fer konplikasion kot pena konplikasion, e sa se pa premie fwa ou gagn sa kiksoz la. Depi enn dimoun li gagn laz piberte, ziska ke li ankor ena, vedir, dezir dan so lekor, li enn kiksoz ki natirel pou arive dan so lekor. Alor donk, fodre pa nou fer, nou al rod met latet dan lemal san okenn, vedir, zistifikasion. Kestion swivan. Eski nou gagn drwa bwar bann energy drink kouma Red Bull, Monster, Black Fury, et cetera, de lapar de nou frer Hicham? Toudabor, nou bizin gete lavi medikal konsernan sa bann energy drink. Si bann medsin pe dir sa bann energy drink, Si enn dimoun li bwar sa a lexe, sa pou koz ditor pou so lekor. Lerla, Islam, donk, dekret li makrouh. Si enn dimoun pe bwar, vedir plizier par zour, de, trwa par zour, definitivman sa pou koz ditor pou so lekor, savedir li enn kiksoz ki makrouh, li pa sipoze fer sa. Me enn dimoun okazionelman li bwar, la nou bizin get le konteni, lezingredian ki ena dan sa bann energy drink. Si dan so ingredian pena nanye de haram, pena nanye de sibstans haram, alor donk, li pa haram. Me, vedir o pli ale, o maximum, li kapav vinn makrouh pou bann rezon, vedir ki li kapav fer ditor. Parey kouma bwason gazez. Si enn dimoun li bwar bwason gazez a lexe, li pou fer ditor so lekor, li kapav riske gagn diabet. Savedir li makrouh pou enn dimoun li bwar sa, vedir dan enn fason eksesiv. Lamem soz avek Red Bull, me eski li haram? Li pou depann so ingredian. Di moman ki so ingredian pena nanye de haram, li pa haram. Kestion swivan. Salam aleykoum, eski gagn drwa aste loto e mo fer pas par ijara, leasing, dapre sharia? Rogers Capital pe fer bann demars la. Seki mo'nn aprann, se zot finn zis pran enn profi dan sa montan ki pe aste la. Eski ou kapav donn enn klarifikasion de lapar de nou frer Naosat Pierre Bacchus? E plizier fwa mo'nn finn koze lor la, frer, ou bizin retourn ver Fatwa Series e al sers bann kestion ki ena lor la, ou pou gagn tou le detay, inshallah. Sof enn ti update ki mo kapav azoute lor la. Kan mo finn koz lor, vedir Rogers Leasing, mo finn koz sa par rapor a, vedir, enn an de sela. Savedir, si zot finn fer amandman, zot finn fer sertenn bann sanzman, sa mo pa pou kone. Savedir, di moman ki pena okenn sanzman dan zot bann kondision, dan zot bann detay de ijara, alor donk, savedir, mo pa pou donn ou repons la, pou ankouraz ou pou al lir Fatwa Series, ladan mo finn koz le detay, inshallah. Kestion swivan. Salam aleykoum, Imam, enn madam inn demann so misie khoula. Misie la inn donn li, inn donn madam la enn talak. Fini gagn 8 mwa, zot pa rekonsilie. Madam la pa koz avek misie la, ni li'nn demann so talak ankor. Madam la, misie la, zot separe, eski zot nika ankor valid? De lapar de, zot swiv mazhab Tawhid. Toudabor, mazhab Tawhid pa exist sa. Pena mazhab Tawhid. Ou ena Koran, Sunna, oubien mazhab de kat imam. Mazhab Abu Hanifa, mazhab Imam Malik, mazhab Shafi'i, mazhab Hanbali. Alor, li pena kestion mazhab Tawhid, mazhab Sunna Jamaat, pa exist sa. Sa se dimoun ki'nn invante sa. Alor donk, bann dimoun ki pe pretann zot swiv Tawhid, zot kapav swiv mazhab Hanafi, mazhab Hanbali, mazhab Shafi'i, mazhab Maliki. Parey bann dimoun ki pe dir zot sipozeman Sunna Jamaat, zot mazhab li kapav Hanafi, li kapav Shafi'i, li kapav ninport ki. Alor sa se premie rektifikasion ki nou bizin sanze, aret servi sa bann mo Tawhid, Sunna Jamaat, et cetera, parski li pa reflet an realite rien de konkre. Kestion swivan. Plito le detay. E toudabor, nou bizin kone konsernan khoula. Si enn madam finn demann khoula, par exanp, enn madam dir so misie, "Donn mwa mo khoula." Alor, donk, misie la, li dir, "Be ok, be pran, ayla, mo donn twa to khoula, mo pe donn twa to talak." Si so lintansion khoula, se khoula. Alor, si so lintansion se talak, se talak. Dan le de ka, kouma ou finn mansione, 8 mwa zot pa'nn rekonsilie. Dan le de ka, si khoula, si li finn gagn so khoula, linstan ki li finn gagn so khoula, zot nepli misie madam. Par kont, si misie la, de so prop gre, finn donn talak, e pa finn rekonsilie pandan 8 mwa, savedir trwa manstriasion finn fini ale, zot nika inn fini kase dan le de evantialite. Me selman pou tou le detay ankor, parski ena boukou bann lezot detay ki bizin gete ladan, ou bizin kontakte enn instans. Savedir, mo pa pou kapav donn verdik final lor sa sitiasion la, ou bizin get enn instans pou ou kapav regle ou sitiasion, eski ou ankor misie madam oubien non. Bazan lor sa kestion la, ena detay. Si pena okenn lezot detay, ou nepli misie madam, dan le de ka. Me ou pa baz lor mo parol la, parski problem talak, ou bizin vinn devan enn instans ou avek ou misie, pou ki get tou le detay, le pwin e le virgil, li inportan dan talak. Fodre pa ke ou servi sa repons la pou kom argiman dan ou faver oubien pou zistifie ou talak oubien pou pa zistifie ou talak. Kestion swivan. Salam aleykoum, eski ena hifz, bann kour hifz ki nou pe done pou le moman dan bann institision de la par de nou frer, pou bann misie, Ayman Omia, Amiaz Omia? Biensir, dan Bayt Nour e osi bann lezot plas ayer, e sirtou dan Bayt Nour, ena frer Mihad, li donn kour hifz pou bann zanfan e osi pou bann adilt, si dapre si li ena, vedir bann opsion. Alor, le lindi, mardi, merkredi e vandredi. Alor, ou kapav vinn Bayt Nour dan ler Maghrib, dan sa bann zour la, ou kontakte nou frer, inshallah, ou kapav koumans ou hifz. Kestion swivan. Eski gagn drwa fer salat Jummah, eski gagn drwa fer salat dan Jummah Masjid? Ekoute, zame mo finn al alinteryer, ena bann dimoun dir alinteryer de sa masjid kot fer salat ena enn kabar. Mo pa kone komie vre ladan. Si alinteryer de, kouma nou zot apel li, Jamaat Khana, si alinteryer Jamaat Khana ena enn kabar, dan direksion kot fer salat, pa gagn drwa fer salat dan sa masjid. Me si kabar la, li pa dan Jamaat Khana, li alexteryer, separe avek enn miray, la, vedir si li anfas, li makrouh. Si ena enn miray pe separ li, li makrouh. Me si li akote, li pa anfas de qibla, pena okenn problem. Kestion swivan. Salam aleykoum, Sheikh. Suite à ou repons, kestion nimero 4, Fatwa Series 832. Mwa, mo enn kelkin ki fer salat lor sez e mo plas mo sez dan premie saf dan masjid. Mo fer enn parti salat normalman, setadir qiyam, roukou normal, me sijda mo fer asiz lor sez. Mo kestion se ki mo align mwa o komansman salat lor laliny ansam avek musalli, alor mo sez li res deryer. Ok. Kestion la, enn long kestion, savedir de la par de nou frer Sidik Mandari. E kot poz sez, sez ena kat lapat. Alor, kan ou debout lor enn saf, premie saf oubien deziem saf oubien dernie saf, kot ou poz ou sez? De lapat devan vinn lor laliny, oubien de lapat de laryer, a laryer, li vinn lor laliny? Sa li enn kestion diverzans, vedir dapre ou, petet dapre masjid. Par exanp, si dan ou masjid, li ena selman enn saf, ou pa gagn plis ki enn saf pou fer salat, oubien enn saf edmi. Me definitivman, ou bizin poz ou sez so de lapat devan lor laliny. Koumsa, kan ou deboute, ou ansam avek dimoun lor laliny, avek bann lezot musalli dan saf lor laliny. Me si enn masjid ki li ranpli ar dimoun, parfwa ena trwa, kat saf, ou finn vinn boner, ou lor premie saf. Ou poz de lapat a laryer la, lor premie laliny, lor laliny. Ki fer? Parski koumsa, ou pa blok enn plas par deryer. Parski si ena trwa, kat dimoun asiz lor sez, zot finn vinn boner, e zot finn vinn lor premie saf. Zot met zot de lapat devan lor laliny, ki vedir de lapat a laryer, li vinn pran enn parti saf par deryer. Ki pou arive? Savedir, saf par deryer pou kas bout-bout. Enn dimoun asiz lor sez dan premie kwin drwat, enn dimoun asiz lor sez lor premie saf dan omilie, enn dimoun asiz lor saf dan premie kwin gos, dan premie saf. Ki vedir, a laryer, deryer sa, dimoun ki pe asize la pa pou kapav met dimoun, omilie pa pou kapav met dimoun, e a lextrem drwat pa pou kapav met dimoun, ki vedir saf la li pou kas an trwa. Alor, li pa korek. Savedir, li depann ou masjid. Si a laryer pa pou ena dimoun, normalman pa pou ena dimoun, ou pou konn ou masjid, lerla ou kapav met ou de lipie, sez la so de lipie lor premie saf. So de premie lipie par devan lor premie saf. Sinon, ou asiz normal, ou met sez la so de lapat par deryer, lor premie saf. Kestion swivan. Eski nou gagn drwa met nou lili an direksion qibla, setadir lipie ver direksion qibla? Jazakallah. Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam dir, "Innamal a'malu binniyat." Tou aksion, li depann lor lintansion. Normalman, pena okenn mal ki enn dimoun li pran so lipie, li met direksion qibla. Me aster, li depann de kiksoz. Li depann toudabor nou lintansion. Kifer nou pe fer sa? Me mo pena okenn lintansion ditou, mo lili direksion qibla, oubien mo pe asize dan sa direksion la, mo lipie direksion qibla, pena okenn problem. Pena okenn plas, ni dan Koran, ni dan Hadis, finn anpes met lipie direksion qibla. E donk, me selman si mo pe met mo lipie direksion qibla e mo lintansion se pou fer mokri, pou mank respe avek qibla, sa se koufr. Sa se enn kiksoz ki mo sorti andeor Lislam. Savedir, li depann mo lintansion. Si mo lintansion li inosan, mo fatige, mo pena okenn plas, oubien mo lili direksion qibla, oubien mo pe asiz direksion qibla, pena okenn problem. Si mo lintansion pa bon, la li grav. Dezieman, ou bizin pran konsiderasion dan bann masjid ki ou pe ale. Fodre pa ou koz ou mem ditor. Ena bann masjid, zot konsider sa enn kiksoz de mank respe, oubien grav, oubien haram. Si ou pe al dan sa bann tip de masjid, ou pa provok bann mousalli ki pena konesans. Bann mousalli, zot pa kone zot, ki pena okenn mal ladan. Pou zot, zot imam finn edik zot dan enn fason ki pou zot haram pou met lipie direksion kibla. Ou pa al fer provokasion dan sa bann masjid la, ou asize dan maryaz, oubien dan enn kozri, oubien pou enn fonksion, lerla ou met ou lipie direksion kibla e tou dimoun get ou, sa provokasion, ou kapav gagn problem. La ou pa fer sa dan sa bann masjid la. Kestion swivan. Si enn misie inn deza separe avek so madam pandan 46 an, inn deza separe pandan 46 an avek so madam, me zame pa finn donn talak, mo panse li ankor dan so nika. Aster, akoz zanfan inn gran, li pe frekant so papa, toulede inn vie aster. Me selman misie la koz avek madam la par telefonn. Me mo pa gagn konpran kot problem ladan. Me selman, lakestion ke, kouma kapav ki pa'nn donn talak 46 an, zot pa finn rekonsilie? Alor, sa ka la osi, mo pa pou pronons lor la, ou bizin dir misie la, madam la, vinn dan enn instans pou nou kapav kone ki pe klose ant zot pandan 46 an ki pa'nn donn talak, zot separe. Alor, kouma madam la, li, li'nn res an otaz de sa misie la pandan 46 an, ki fer li pa finn rod sekour la, et cetera. Alor, mo pa pou kapav koz, mo donn enn repons exak lor sa kestion la. Kestion swivan. Ou kapav kontakte nou, 5 918 46 19, e misie la, madam la, malgre zot vie, zot kapav vini, pou nou kapav trouv, gete ki pou fer, parski pou ena bann inplikasion. Si demin misie la mor, pou ena inplikasion lor bann madam la, inplikasion reliziez. Alor, bizin trouv enn solision o pli vit posib dan zot ka ki bizin fer. Alor, ou vini, nou kapav met enn randevou, inshallah. Kestion swivan. Salam aleykoum, mo pe fer enn degre dan miltimedia e enn minor, alor mo pe bizin fer de animasion pou sa modil. Bizin fer enn karakter ki li bouze e koze, ki mo bizin fer. Mo bizin enn repons avan mardi, lakoz ki nou bizin koumans proze la next week. Jazakallah khairan, me li pe anvi donn so madam enn ti kas aster. Bon, de kestion inn melanze. Alor, donk, pena okenn problem si ou fer enn animasion, enn desin anime. Savedir, mem si li dan form imin, pena okenn problem pou de rezon. Premierman, se ke ou pe fer enn lexamen, ou pena swa, ou modil li koumsa, alor Allah pa'nn met difikilte lor ou, pa pe fer sa avek ou prop gre. Dezieman, si ou pe fer enn animasion ki li pa resanble enn imin, la osi pena okenn problem. Savedir ke ou pa pe fer sa pou aprann kiksoz oubien pou design. Ou pe fer sa pou enn rezon, vedir, par rapor a ou letid. Alor, donk, dan se ka, pena okenn problem. Me pou fer sa, pou fer kom foto, oubien pou aprann dan lakaz, sa li grav. Me selman animasion koumsa, oubien pou lexamen, pena okenn problem dan ou ka, inshallah. E vwala, par sela, nou dir zot, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.